Li xnimal kamsink. Sa' li xyanqeb' li xtzolom wankeb' ke'yehok re naq naru te'pleetiq re li xkolb'al. A'b'an li Jesus kixq'useb'. Chirix naq ke'raqe' chi xwa'b'al li Paswa, li Jesus kixb'oqeb' li xtzolom chirix re tijok chi xb'een li tzuul Olivos. Naq ke'wulak sa' li na'ajej, kixye reheb'. Anaqwan chextijoq re naq ink'a' tex'aaleeq. Chirix a'in, li Jesus kirisi rib' sa' xyanqeb', jo' naxnajtil nakute' junaq pek, kixwiq'ib' rib' chi tijok. At inYuwa', chanumsi taxaq chinb'een li sek' a'in, a'b'anan ma'uxman ta jo' li nawaj laa'in, jo' ta b'an li nakawaj laa'at. Naq yoo chi k'achi'ik, kitijok chi q'axal anchal wi' chik xch'ool. Ki'ok chi tiqob'ak ut li xtiqob' chanchan naq natz'uquk li kik' chi ninqi tz'uqul naq nat'ane' sa' ch'och'. At inYuwa', taw xq'ehil chanima xloq'al laawalal, re naq laawalal tixnima ajwi' aaloq'al laa'at. Jo' naq xak'e xwankil sa' xb'een chixjunil li yo'yookeb' re naq tixk'e xyu'ameb' chi junelik chixjunileb' li kak'e re. A'in ut li yu'am chi junelik, naq te'xnaw aawu laa'at li junajat chi tz'aqal Yos ut li laawalal li kataqla chaq. Laa'in xinnima aaloq'al sa' ruuchich'och', xinchoy laak'anjel kak'e we chinb'aanu. A'ut anaqwan, at inYuwa', chanima inloq'al chak'atq laa'at, rik'in ajwi' chik linloq'al kiwank chaq chak'atq naq toj maak'a'aq chaq li ruuchich'och'. Laa'in xinch'olob' laak'ab'a' chiruheb' li winq kak'eheb' we sa' xyanqeb' ralal xk'ajol li ruuchich'och', ak aaweheb' ajwi' chaq, ut kak'eheb' we, ut che'xk'ulub'a laawaatin sa' xch'ooleb'. Anaqwan neke'xnaw naq chixjunil li k'a' re ru kak'e we aawik'in kichalk chaq, xb'aan naq laawaatin kak'e we a'an xeb'ink'e re, ut eb' a'an ke'xk'ulub'an li aatin ut neke'xnaw chi tz'aqal yaal naq aawik'in kin'el chaq, ut xe'xpaab' naq laa'at kattaqlan chaq we. Laa'in nintz'aama chawu chirixeb' a'an, ink'a' nintz'aaman chirix li ruuchich'och', nintz'aaman b'an chawu chirixeb' li kak'eheb' we xb'aan naq aaweheb'. Ut chixjunil li k'a' re ru we a'an aawe ajwi', ut li k'a' re ru we aawe laa'at, we ajwi' laa'in, ut nanimaak inloq'al rik'in a'an. Ut laa'in ak maani'aqin chik sa' ruuchich'och', a'ut eb' a'an wanqeb' sa' ruuchich'och', ut laa'in xik we aawik'in. At inSantil Yuwa', ileb' rik'in laawankil kak'eheb' we re naq junajaqeb' jo' ajwi' naq junajo laa'o. Chasantob'resiheb' rik'in li yaal, laawaatin a'an li yaal. Jo' naq kinaataqla chaq laa'at sa' ruuchich'och', jo'kan ajwi' naq xeb'intaqla laa'in sa' ruuchich'och', ut sa' xk'ab'a'eb' aatin taasantob'resiheb' re naq santob'resinb'ilaqeb' ajwi' a'an rik'in li tz'aqal yaal. Ab'anan, maawa' ka'ajwi' chirixeb' a'in nintz'aaman chawu, nintz'aaman aj b'an wi' chirixeb' li te'paab'anq we xb'aan li raatineb' a'an, re naq junajaqeb' ajwi' chixjunileb' Jo' ajwi' naq laa'at, at inYuwa', wankat wik'in ut laa'in wankin aawik'in. Jo'aqeb' ajwi' a'an, junajaqeb' aj ta wi' qik'in re naq chixpaab' li ruuchich'och' naq laa'at kattaqlan chaq we. Ut laa'in xeb'ink'e re linloq'al kak'e we re naq junajaqeb' ajwi' jo' laa'o junajo ajwi'. At inYuwa', tiik laach'ool, li ruuchich'och' ink'a' naxnaw aawu, a'ut laa'in innawom aawu, ut eb' a'in neke'xnaw naq laa'at kattaqlan chaq we, ut laa'in xinch'olob' chiruheb' laak'ab'a' ut toj tinch'olob' chik chiruheb' re naq li rahok nikinaara wi' wanq rik'ineb' jo' ajwi' naq laa'in wankin aawik'in. Ut naq kiwakli chaq chi tijok li Jesus, kichalk wan wi' eb' li xtzolom. Ab'an kixtaweb' chi warenaqeb' xb'aaneb' li xlub'ik ut xrahileb' li xch'ool. Ut kixye reheb'. Pedro, Juan, Santiago, Bartolomé, Tomás, Jacob, Mateo, Felipe, Andrés, Matías, Bernabé. K'a'ut naq yookex chi wark? Ma ink'a' ajwi' xexru chi yo'lek wochb'een chi jo'kanan? Yo'lenqex ut tijonqex re naq ink'a' tex'aaleeq. Li Musiq'ej relik chi yaal yo'oon wan, a'ut li tz'ejwalej maak'a' xkuyb'al rib'. Ka'sut kiwulak li Jesus chi rilb'aleb' ut rajlal kixtaweb' chi warenaqeb'. Chirix naq ak xraqe' chi tijok li Jesus, sa' rox sut kichalk wi' chik rik'ineb' li xtzolom ut kixye reheb'. Ma toj yookex chi wark? Ma toj yookex chi hilank? A'ut anaqwan xwulak li xhoonal naq li K'ajolb'ej taaq'axtesiiq sa' ruq'eb' laj maak. Waklinqex, yo'qeb' we' chaq li taaq'axtesinq we. Toj yo ajwi' chi aatinak li Jesus naq kiwulak laj Judas Iskariote rochb'eeneb' naab'al xtaqleb' li xb'eenil aj tij. Wan wankeb' chaq xch'iich' sa' ruq'eb' ut wan wan chaq li xche'eb'. Laj Judas kixye chaq reheb' laj chapol re li Jesus naq li ani tixtz'ub' ru a'an li te'xchap. Ka'ajwi' kiril li Jesus, tikto kikoho laj Judas rik'in ut kixye re. Ma sa aach'ool, at aj Tzolonel? Judas, chan naq xakanab' aawib' chi kane'k, ma rik'in xtz'ub'al ru taaq'axtesi li K'ajolb'ej sa' ruq'eb' laj kamsihom re? Li xtzolom li Jesus ke'xjap re chi xpatz'b'al ma te'xnumsiheb' chi ch'iich' li yookeb' chi chapok re li Jesus. Ab'an, a'an kixq'useb' ut kixye reheb' laj chapol re xb'aan naq sutsuukeb' xb'aaneb'. Ma jo' nachape' junaq aj elq' naq xex'elk chaq chinchapb'al chi wank eeche' eech'iich'? Ma ink'a' tab'i' rajlal kutan wankin chaq sa' leeyanq sa' rochoch li Yos chi xch'olob'ankil li xnimajwal wankilal inYuwa'? Ink'a' xetaqsi leeruq' chinch'e'b'al chinchapb'al, ab'an jo'ka'in naq taatz'aqloq ru li naxye li Santil Hu. Kanab' choqink, a'an moko qe ta taaye, ye reheb' li jun komon chi aj k'ehol na'leb', Ab'imaq komon, k'amomaq chi junpaat. Eb' li kaahib' raqal chi soldado rochb'eeneb' li xyuwa'il jo'wi' li xtaqleb' laj Judíos, ke'xchap li Jesús ut ke'xb'ak' chi ninqi laas. Ut xb'eenwa ke'xk'am chiru laj Anás xb'aan naq a'an xyuwa' rixaqil laj Caifás. Laj Caifás yo chi xtakchi'inkileb' li tenamit re naq chikamsimanq li Jesús. Ex winqilal li tenamit Israel, laa'ex yookex chi xk'eeb'al li reetal naq li winq a'an yo chi xb'alaq'inkil li qatenamit, yo chi xyeeb'al naq a'an Ralal li Yos ut junel eb' li yookeb' chi okenk chi xtaaqenkil chixjunileb' a'in maamini us cho'q qe laa'o. Jun chikan yo ajwi' chi xk'amb'al eb' sa' mululij ib' li tenamit chi kama'in moko te'xk'e ta chik qawankil. Yo chi xk'amb'al sa' ch'a'ajkilal li qatenamit rik'ineb' laj Romanos. Jo'kan naq jwal us naq taa'uxmanq li xkamsinkil jun chi winq chiru naq chixjunil li qatenamit taakamsimanq. Yaal tz'aqal, yaal tz'aqal, yaal tz'aqal. Yaal tz'aqal naxye li xyuwa'il aj tij, chisik'manq k'aru taajitmanq wi' winq a'an. Laj Pedro ink'a' kixkanab' li Jesus, yo chi xtaaqenkil chi najt sa' muqmu. Jun laj ilol kab'l kixpatz' re. Qawa'chin, pe laa'at chaj jun sa' xyanqeb' li winq a'an? Chan naq tineejuntaq'eeta sa' xyanqeb' li xtzolom, Ink'a' innawom ru li winq a'an. Chixjunil a'in yo li xk'ulb'al chirix li rochoch li xyuwa'il aj tij. Ab'an chisa' li ochoch, ke'ok chi xpatz'b'al re li Jesús xb'aaneb' li xyuwa'il aj tij. B'ar wankeb' laatzolom ut k'aru li yookat chaq chi xk'utb'al chiru? Ma yaal naq taawaj li xjuk'b'al li tenamit? Laa'in xin'aatinak chiruheb' li tenamit, maak'a' k'aru xinye xinb'aanu sa' muqmu, ut rajlal xintzoleb' sa' li ch'utleb'aal kab'l jo'wi' sa' rochoch li Yos, sa' li nake'ch'utlaak wi' laj Judíos. K'a'ut naq wi nekepatz'? Patz' reheb' li neke'ab'ink we, eb' a'an neke'nawok re k'aru nanye reheb' jo'wi' rilomeb' k'aru ninb'aanu chiruheb'. Ma jo'ka'in nakasume li xyuwa'il aj tij? Wi k'aru ink'a' us xinye, ch'olob' xyaalal k'aru ink'a' us xinye. Ut wi us xinye, k'a'ut naq nikinaatz'aj chawuq'? Laj Anás kixye reheb' li soldado naq te'xb'ak' chi us li Jesús ut te'xk'am chiru laj Caifás. Laj Pedro xaqxo chi q'ixink chirix li rochoch laj Anás naq kiwulak jun li ixq kixpatz' re. Laa'at jo' li aj Judea, ma maawa' tab'i' jun xkomoneb' xtzolom li winq xe'xk'am chaq chi b'ak'b'o? Maawa'in, ink'a' innawom ru. Ma ink'a' tab'i' xatwil naq laa'at chaq jun sa' xyanqeb' li xtzolom wan wi' li awinq naq xchape' chaq? Wankat chaq sa' xyanqeb' nakawil? Chan naq tineejuntaq'eeta sa' xyanqeb' li xtzolom, Ink'a' innawom ru li winq a'an. At Qaawa', chakuy inmaak. Jwalin aj xiw, xatintz'eqtaana. Chakuy xinye naq ink'a' ninnaw aawu, yal re xkolb'al wib' chiru li rahob'tesiik. Chi eweraq chik, ke'risi li Jesus sa' rochoch laj Kaifás ut ke'xk'am sa' li raqleb'aal aatin wan wi' li ruuchil li awab'ej. A' keraj ink'a' te'xmux rib'eb'. Jo'kan naq ink'a' ajwi' ke'ok sa' li poopol kab'l xb'aan naq ak taanach'oq chaq li xninq'ehinkil li Paswa. Laj Pilato ki'elk chaq chirix kab'l ut kixye reheb'. K'aru li xmaakon chaq li winq a'in naq xexchalk chi xjitb'al sa' a'in? Wi ta raj maawa' aj maak a winq a'in ink'a' raj xoochalk chi xq'axtesinkil sa' aawuq'. Ab'ihomaq tinye eere, k'amomaq laa'ex ut raqomaq aatin chirix jo' chanru naxye leechaq'rab'. Laa'o xqak'am chaq li winq a'in xqaq'axtesi sa' laawuq' sa' xk'ab'a' naq tento kamk sa' xb'een, ut laa'o maa'ani naru naqakamsi. Laj Pilato, chi yo li xk'a'uxl, ki'ok wi' chik sa' li raqleb'aal aatin ut kixb'oq li Jesús, kixye re. Il, at winq, ye naq we naq ma yaal naq laa'at xreyeb' laj Judíos. Ut laa'at, ye ajwi' we Ma yal sa' aach'ool x'ala chaq li nakapatz' we malaj wan ani xyehok aawe? Ma laa'in tab'i' aj Judio naq yal taalaaq sa' inch'ool? Eb' laatenamit ut li xb'eenileb' laj tij xe'q'axtesin aawe sa' wuq'. K'aru laamaak xab'aanu chiruheb'? Relik chi yaal, linwankil maawa' re li ruuchich'och' a'in. Wi ta raj re li ruuchich'och' a'in, Linwankil xe'pleetik raj chiwix eb' laj k'anjel chiwu, re naq ink'a' raj xinq'axtesiik sa' ruq'eb' laj Judios. A'utan, linwankil maawa' re li ruuchich'och' a'in. Ma laa'at rey chi jo'kanan? Yaal li nakaye naq laa'in rey. A'an aj e naq xinyo'la Ut a'in xinchalk wi' sa' ruuchich'och', ch'olob'ankil li yaal. Yalaq ani naxra li yaal, naraj rab'inkil li waatin. K'a' re ru li yaal nakaye? Naq kixpatz' li aatin a'in re li Jesus, kikoho wi' chik rik'ineb' laj Judíos chi xyeeb'aleb' re. Nawaj li xyeeb'al eere. naq laa'in maajun maak xintaw chirix li winq a'in. Ab'an ak k'aynaqex naq nawach'ab' junaq li preex cheru sa' li Paswa. Malaj teeraj naq tinwach'ab' li winq a'in li naxye rib' naq xreyeb' laj judíos? Sa' li hoonal a'an kixtaqla li xk'amb'al laj Barrabás, wan sa' tz'alam xb'aan elq'ak ut kamsink. Ki'uxman li xaqab'ankil chi xk'atq li Jesus, re naq li tenamit tixsik' ru ani li te'raj naq chi'ach'ab'aaq. Sa' komonil ke'xtakchi'i rib'eb' re li xpatz'b'al naq a' laj Barrabás a'an li chi'ach'ab'amanq. Ani teeraj tinwach'ab', ma li xreyeb' laj judíos malaj laj Barrabás? Maawach'ab' li Jesús, a'anaq b'an laj Barrabás. A' laj Barrabás! A' laj Barrabás! A' laj Barrabás! Barrabás! Laj Pilato kixtaqla rach'ab'ankil laj Barrabás, ut li Jesús kixtaqla chi rape'k chi tz'uum sa' ruq'eb' li xsoldaad. At inYuwa', chakuyeb' xmaak xb'aan naq ink'a' neke'xnaw li neke'xb'aanu. Li xnimal kamsink.